Khotsi aṋu ndi khotsi aṋu, miaṋu ndi miaṋu. Na musi u tshi fhiwa khou tshimbila vha tshi vhea vhana, muṅwe maṱangari, muṅwe muhulu, muṅwe mara vha tshi vhuya ndi khotsi aṋu. Kha ri ḓo amen roṱhe. Nṋe ndo no vhona vhaswa vha no khou balelwa u bvelela vhutshiloni nga vhanga ḽa uri vho ḓiitela application ya u sengwa na u imelwa phanḓa kha progress yavho nga nṱhani ha u sa pfa mubebi wavho. Zwa ima phanḓa na dzhena tshikolo murathu na phasa ngo swenda na swenda na swenda na wana dzi certificate dza sa shume tshithu murahu. Na ita dzi application hoṱhe huṅwe vha baisa vha ni vhidza vha ni ḓisa interview vha ni vhudza uri ḓo ni founela ri ḓo ni vhidza na ṋamusi a vhathu ni vhidza ende vha ni vhidzi. Ende mushonga hu si na muloi o ni lowaho muloi muhulwane hu ini muṋe no dzhia na writer off mubebi o tambulaho a tshi ni beba a ni ḓisa fhano shangoni a tambula nga inwi bva ḓuvha ḽe na bebiwa no lala.